element လာပါမနေ့က LS ကို week 2ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီနေ့က week 3ကို LS ကစလုပ်မယ်ပေါ့နော် week 3မှာသူက metric ကိုသူက introduction စပေးနေပေါ့နော်အရင် week 2မှာတော့ LS ဖြစ် beta ကိုသွားတယ်ပေါ့နော် beta မှာ LS တက်စနာနည်းနည်းတက်ခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးပြင်လုပ်ကြမယ်ပေါ့နော်အခုလို့ဆိုဒီ metric နဲ့ပတ်သက်တာကိုသူကဒီမှာ metric ရဲ့ beta ရဲ့ simultaneous equation ပေါ့သူကဘာကြောင့်LS မှာဆိုသူဒီ metric ကိုသုံးပြီးတော့ဒီဟာသူ solve ခြင်းဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒီ simultaneous equation ကိုသူ solve ခြင်းလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ထုံးစံတိုင်းပဲ LS တို့ဒီ video ကြည့်ကြမယ်ပြီးတော့ question ထုတ်ကြမယ်အကိုဇော်မျိုးရှင်းခိုင်းကြမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့စာရအောင်ဒါလို့လုံးဝအစဖြစ်နေ LS ကိုအကိုရှင်းခိုင်းပါ LS ကိုဒါ mute ထားလိုက်သေးလား LS ကဖွင့်ထားမှာဆိုတော့လေ LS လည်းမကြည့်ရသေးဘူးဆိုတော့ကြည့်ဖို့ Back at the start of the course, we encountered the apples and bananas problems. How to find the price of things when we only have the total bill. And we've looked at vectors so far, and now we're going to look at matrices. And these are objects that rotate and stretch vectors, but they're also objects that let us solve these sorts of problems. So let's go back to that apples and bananas problem. So I walk into a shop and I buy 2 apples and 3 bananas, and that costs €8. So we're saying 2 apples and 3 bananas cost €8. Now, so I go to the shop on another day and I buy 10 apples and 1 banana, and that costs me, or the shopkeeper charges me, €13. And I want to discover what the price for 1 apple and 1 banana is, so I can decide which offers better value, or even just predict my bill. Now, you might say this is silly. What a shop doesn't have sticker prices after all. But actually in business, with complicated products and service agreements and hire purchase, this sort of thing, price discovery, happens all the time. You know, think about what happens when you buy a car, for instance. Now, these are just simultaneous equations, but I can write them down in another way. So the way I would write this down with matrices would be as follows. Write it down as this matrix, what I'm now calling a matrix, an object with numbers in 2, 3, 10, 1. AB equals 8, 13. And these things are core matrices. This is a 2 by 2 matrix. This is a 2 row by 1 column matrix. And this is another 2 row by 1 column matrix. And the instruction here is to multiply this out in the following way. So I would multiply the elements in the rows by the elements in the column. So I'd multiply 2 by A plus 3 times B, that row times that column. And I'd say that equaled the top row on the right-hand side. And I'd do the same for the next row. That row times that column is 10A plus 1B is equal to the row on the bottom on the right-hand side. And that looks like my 2 simultaneous equations. But this is really handy because these things, notice, look like vectors. So this matrix operates on this vector to give this other vector. And my question is, what vector transforms to give me this guy on the right? Now, let's look at what happens if I multiply this matrix here by the unit basis vector, the x-axis vector. Well, when I do that multiplication, I'm going to get 2 times 1 plus 3 times 0. And I'm going to get 10 times 1 plus 1 times 0. I get the vector 2, 10. So what this does is it takes the little unit vector, which we called E1 hat, and it transforms it to another place, which is 2, 10, which is going to be up here somewhere. So that's E1 hat changed, and that's equal to 2, 10. Now, if I do that with the other basis vector, if I do 2, 3, 10, 1, multiplied by 0, 1, then I'm going to get before letter, complete the calculation before the letter. What is this one? Done it. Wait. Wow, the Georgia number. 3, 1.
1 3 or 3 2 times 0 plus 3 times 1. 10 times 0 plus 1 times 1. We're going to get 3, 1. So the other basis vector, E2 hat, gets transformed over to 3, 1, which is going to be over here somewhere. So that's E2 changed. I'm using the prime here to indicate changed. 3, 1. So what this matrix does is it moves the basis vectors in some way. It transforms them. It changes the space. So what this matrix 2, 3, 10, 1 does is it's a function that operates on input vectors and gives us other output vectors. And the set of simultaneous equations here is asking, in effect, what vector I need in order to get a transform product at the position 813, in order to get an output of 813. Now, we can see what we mean now by the term linear algebra. Linear algebra is linear because it just takes input values, R, A, and B, and multiplies them by constants. So everything is linear. And it's algebra, that is, it's a notation describing mathematical objects and a system of manipulating those notations. So linear algebra is a mathematical system for manipulating vectors, and the space is described by vectors. So this is interesting. There seems to be some kind of deep connection between simultaneous equations, these things called matrices, and the vectors we were talking about last week. And it turns out the key to solving simultaneous equation problems is appreciating how vectors are transformed by matrices, which is the heart of linear algebra. Okay. Let's go let's be discuss lolo ya. Okay, ba chalo le sa na to le pian le sa ya. Oh, baby. Okay. Let's sound le. Tuပြောတာအဲ့ဒီဟာလေးတော့အကုန်လုံးရှင်းတယ်ဦးနော်ဒီဟာလေးကိုအဲ့ဒါကနည်းနည်းရှင်းတယ်1 နဲ့ 0 သူဘယ်နဲ့ဘယ်လို pop up လုပ်လိုက်တာဒီ1နဲ့ 0 ဆိုတာဒီ linearly dependent value ပြောကြတယ်ဒီ1နဲ့ 0 သူဘယ်နဲ့ဘယ်လိုရောက်လာအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းကောင်းချုပ်သွားသလားကိုစောမင်းလောက်ပါဒီမှာပေါ့နော်သူပြောပြတဲ့အားလုံးမှာအဲ့ရှင်းနေပေါ့ပြဿနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူဒီ1နဲ့ 0 လဲလောက်လိုက်ရအဲ့ရှင်းသွားရောဗျာဒီအရင်ကြည့်စပ်ပြတော့အားကြည့်တယ်1နဲ့ 0 ညီဟိုလေ unit factor နဲ့မြောက်လိုက်တာဒီဟာ unit better တော့ဘာသူဘယ်လိုလုပ်လို့1နဲ့ 0 ဆိုသူထွက်လာရတာတခြား value တွေရှိသမျှအကုန်လုံးဖြစ်နိုင်ရတာဒါပေမဲ့ဘယ်လို1 0ထွက်လာတာအဲ့တိုင်းပဲပြီးလည်းညီမနည်းနည်းလေးရှင်းနေတိုးလိုက်ဟိုလေသူတို့ဒီ vector ပုံလေးဆိုတဲ့ဟာလေးတိုးလိုက် Okay ဟုတ်ပြီနော်နည်းနည်းတိုးလိုက်မယ် Okay 1ထွက်လာပြီ E2 ရှိသေးတယ် E2 ထပ်ထွက်အောင်ပါဟုတ်ပြီဒီထိရပြီနော်ကိုအပေါ်ထောင်းညီမရက်လိုက်ရပြီညီမအဲ့ဒီအမလေးရပြဿနာမရှိညီမအမ E1 cap နဲ့ E2 cap တွေ့လားတွေ့တယ်E1 cap နဲ့ E2 cap ဆိုတာကဟိုအဲ့ down တသေးလေးကိုပြော E1 cap နဲ့ E2 cap အဲ့ unit ရတဲ့ cap ဟာလေအဲ့ဒါ unit vector လို့ခေါ်တယ်unit ဘာလို့လဲဆိုကြပါစို့ညီမပြောဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဆိုကြပါစို့ကိုတို့မှာက2 3 down 1ဆိုတဲ့အဲ့ဟွာလေးရှိတယ်ပေါ့တို့ matrix ရှိတယ်matrix မှာကိုတို့ကဒီဘက် E1 ဆိုတာကကိုတို့က H ဝင်တိုင်းကိုတို့က1သွားတာ Y ဝင်တိုင်းမသွားအဲ့ဒါက10ဖြစ်တယ်တွေ့လားဟုတ်ပြီတွေ့ပြီအဲ့ဒါလေးနဲ့ခုနကိုတို့အဲ့2 3 1 0နဲ့မြောက်ကြည့်လိုက်ကိုတို့2တန်းရတယ်ဟုတ်ပြီဒါလေးနားလဲတယ်2တန်းရအဲ့လိုပဲခုနအဲ့2 3တန်း1ကိုလည်းခုနကိုတို့အဲ့ဟို E2 cap E2 unit vector 01နဲ့မြောက်တဲ့အခါမှာ3 1ရတယ်ဒီထိနားလဲတယ်သူပြောချင်တာဒီမှာနဲ့သူ1 2နဲ့ယူပြီးတော့သူတွက်ကြည့်တာပေါ့လို့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီ E1 နဲ့ A1 cap ရဲ့ respect နဲ့ဒီ E2 cap ရဲ့ respect ကဘယ်လိုပဲလေးထွက်လာလဲဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုတွက်ချင်တာပုံစံမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုဒီဟာလေးကိုသူရှာရဲဆိုတဲ့ပုံမှာအဲ့လိုပြောလို့လည်းရတယ်အဓိကတော့ तू ကတော့ဒီအဲ့ခုနအဲ့ space တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးက space တွေအကုန်လုံးကတော့ E1 E2 ရဲ့ unit vector ပေါ်အခြေခံထားတာကဲဒီ line ဆိုရင်ဒီဟာလေးကို31ဆိုတော့ तू ကဒီစလေးကိုအခြေခံထားတယ်ပေါ့နော် E2 ကိုအခြေခံထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ1 3ဒီဘက်ကိုအစားထားတယ်ဆိုဒီတိုင်းရဆိုရင်ဒီဟာကိုအခြေခံထားတယ်ပေါ့နော် Okay မြင်လားဗျအခြားလူတွေကမြင်လာကြလားမသိဘူးလေ question လေးတွေရှိလား
အဲ့ဒါဆိုဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးခုနကနားထောင်တော့ကွာဘယ်လိုနည်းနည်းလေးရှုပ်သွားလို့အခုမှဒီဟာလေးကိုဒီဟာလေးနဲ့လမ်းရှင်းကြည့်လိုက်တော့မျက်စိလေးမြင်လာပြီပေါ့နော်။သားလူတွေကဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး question ရှိလား။ရှိပါဘူး။ဟုတ်ကဲ့ပါ။သားလူတွေက Alex ကိုတင်ချတော်တယ်ဆိုတော့ Alex ကအရင် question မထုတ်တော့ Alex ကကိုညံ့တယ်လက်ခံလိုက်တယ်။ Okay ဗာမေးချက်ရှိလဲရှိလာပါတော့တစ်ချက်။ဒီထိနားလဲသွားပြီ။ Okay အခုနောက်တစ်ခု Alex မေးချင်တာကလေသူကဒီမှာသူပြောတာဒီမှာ price discovery တွေ့တဲ့ခါကျရင်သုံးတယ်ဆိုသူပြောပါရောလားဟုတ်တယ်ဟုတ်ဒီဟာရေလို့ apple တို့ banana တို့ whatever ကွာရှိသမျှအဲ့လို item တစ်ခုကထပ်သွားမယ်ဆိုရင်အခုလို့ဆိုဒီမှာ price discovery နဲ့ပတ်သက်ဘာမှမတွေ့သေးသလိုပဲ Alex မရှိနေမှာနောက်မှလည်းအရင်စောနေတာစောတယ်right ဆိုရ तू ကဟိုဟာကိုပြောတာပါ matrix ပုံစံလေးကိုပဲပြောတာ matrix တွေကိုသုံးတဲ့နေရာရဲ့သဘောတရားပဲ तू ကပြောတာဟုတ်ပြီဒီလို price discovery ဆိုရင် okay तू ကဒီ equation တစ်ခုပေါ်မှာတည်ပြီးတော့ okay general price က A ရဲ့ price ကဘာဖြစ်မလဲ B ရဲ့ price ကဘာဖြစ်မလဲအဲ့လိုမျိုးထွက်လာမှာလေဟုတ်တယ်ဟုတ်ပုံမှန်ဆိုရင် let's say ဒီအဲ့ဒါတပါအဲ့ဒါ matrix ပိုင်းမှာ तू က matrix မှာ beta တွေကို तू ဟိုပေါ့ matrix မှာ beta ပုံစံတွေ तू ထပ်ပြတာokay ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုတော့နောက်တစ်ခုသွားကြမယ်ဒီအားလုံးအဆင်ပြေတယ်ဟုတ် question လေးရှိလားရှိနေပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းနောက်တစ်ခုသွားကြမယ်နော်ဒီမှာသူက matrix ကို transform space မှာဘယ်လိုလုပ်လဲ matrix နဲ့ပတ်သက်တာကိုပြောတာပေါ့နော် okay အားလုံးလည်းကြည့်ရအောင် Previously, we introduced the idea of a matrix and related it to the problem of solving simultaneous equations. And we showed that the columns of a matrix just read as what it does to the unit vector along each axis. Now we'll look at different types of matrix and what they do to space, and what happens if we apply one matrix transformation and then another, which is term composition. Now, because we can make any vector out of a vector sum of the scaled versions of E1 hat and E2 hat, then what that means is the result of the transformation is just going to be some sum of the transform vectors, which I'm calling E1 hat and E2 hat. This is a bit hard to see, but what it means is that the grid lines of our space stay parallel and evenly spaced. They might be stretched or sheared, but the origin stays where it is, and there isn't any curviness to the space. It doesn't get warped. And that's a consequence of our scalar addition and multiplication rules for vectors. So that is, if I write down the matrix as capital A, and the vector it's transforming as R, you know, whatever it was, A, B, in our apples and bananas problem, and that gives me some altered version. We said it was 813 before, but I'm going to call it R transformed or R prime. Then we can look at what happens when I do algebra with it. So if I multiply R by some number, just a number, let's call it N, and if I apply A to NR, what I'm saying is that I will get NR prime. And hopefully you can see if I put an N in there, when I multiply it all out, I'm going to get an N in there. Similarly, if I multiply A by the vector R plus S, then I will get AR plus AS. So if I get that multiplication, get that, do the whole thing again with another vector, get another vector S, and add those two, that will be true. So what I'm saying here is that if I can then think of these as being the original basis vectors, E1 hat and E2 hat, I'll then get some addition of E2 and E1 primed. So if I say that's N E1 hat plus M E2 hat, I'll get N times E1 hat plus M times A E2 hat, which is N E1 prime plus M E2 primed, which is just the vector sum of some multiple of those. So this space gets transformed, E1 and E2 get moved, and then I can just add up vectors with them. So that's very nice. That means that all of our vector sum rules work. Now, maybe that's a bit confusing, so let's try it with an example. So I've got my matrix A here from my apples bananas problems of 2, 3, 10, 1. Or if we like the vector 2, 10 and the vector 3, 1. And let's try an example like a vector 3, 2. Now if I multiply that out, just straightforwardly as we probably did at school, I've got 2 times 3
plus 3 times 2, so that's 6 plus 6, that's 12. And I've got 10 times 3, which is 30, plus 1 times 2, which is 2, so that's 32. But I could think of that as being 2, 3, 10, 1 times 3 times 1, 0, plus 2 times 0, 1. That is 3 of E1 hat and 2 of E2 hat in a vector sum. Now, I can take the 3 out, so that's 3 times 2, 3, 10, 1 times 1, 0, plus 2 times 2, 3, 10, 1 times 0, 1. And this, we know that this is what happens from E1 hat to get to E1 prime here. So that's 3 times 2, 10. And that's 2 times what happens to E2 hat, and that goes to 3, 1. So that gives us 6 plus 6 is 12, and 30 plus 2 is 32. So it really is true. These rules really do work, and we can think of a matrix multiplication as just being the multiplication of the vector sum of the transformed basis vectors. So pause them for a moment and try that maybe with an example of your own and verify that that really does work, because that's really quite deep. This matrix just tells us where the basis vectors go. That's the transformation it does. It's not a complicated multiplying out thing. We don't need to worry about the mechanics of doing the sum. We can just think of it in terms of what it does to vectors in the space. Okay, yeah, the A the draw. Let's go Dalia Barelo. Dalia, Bartali, you'll be higher than you. Okay, and let's let me know. Okay, correct. Sorry. Tua Dima, let's delete. Sorry, no. Diha layer around Shinjamet and Abakuna exactly long and another that never know. Diha never the question made as she lamb. 3 နဲ့ 2 ကိုဘာလို့လောက်တာလဲမသိ Yeah, 3နဲ့ 2က အမှန်ဆိုရင်လေအဲ့ဒါသူချက်ချင်တဲ့ number sample number တစ်ခုကိုသူရွေးလိုက်တာသိတယ်မလားလို့3နဲ့ 2ဖြစ်ရမယ်လို့တော့မဟုတ်ဘူးအကိုဇမင်းကဘယ်လိုထင်လဲဒီ3နဲ့ 2ကလေအဲ့လိုကိုကြားလားမသိဘူးအမှန်ဆိုခုနကသူကဒီ A နဲ့ B ပဲလို့ဘာမှမသိဘူးမလားအဲ့လိုဆို that တစ်ခုအနေနဲ့ထပ်တွက်ပြီးတော့ဒီ row ကမှန်ကန်ကြအောင်ထပ်တွက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပါပဲเนาะ LS နားလဲဒီလောက်အရာဆိုရင်ပေါ့သူကဒီမှာ okay 3 2ထည့်နေဒီဟာဒီလိုမျိုး3 2ထည့်လိုက်တယ် sorry yeah ကို
ဒီ3 2ထည့်လိုက်ရင်ဒီဘက်လို့ထွက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကွာဒီလိုမျိုးပြန်ချက်ပြီးတော့ဒီဘက် side နဲ့ဒီဘက် side နဲ့အကြောင်းပြောပြတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့ဒီမှာ3 2မဟုတ်ပဲအမကစနံပါတ်တစ်ခုထည့်ပြီးတော့အမအဲ့လိုပြန်လုပ်နေတယ်ဒီလိုမျိုးပဲဖြစ်နေရမှာပေါ့နော်ဘယ်လိုမတူပေမဲ့လည်းဒီဟာနဲ့ဒီ output နဲ့ဒီဟာရဲ့ output တူရမယ်ဆိုတော့သူပြောပြရတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းရှင်းလားမအဲ့ဆိုရင်ရှင်းတယ်ညီမလေးရှင်းတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကိုစောမျိုးဒါလေးဒီ3 2နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းရှင်းစရာရှိလားမရှိသေးလဲမရှိမှန်တယ်ဘာလို့လဲသူကအပေါ် equation ကိုသူကမှန်ကန်ကြောင်းဥပမာနေနဲ့တွက်ပြတာအဲ့ဒါလေးကိုနောက်တစ်ခုလည်းသွားကြတာပေါ့နော်ဒီ matrix type of matrix transformation သွားကြမယ်နော်အားလုံးအဆင်ပြေကြလားမသိဘူး question လေးရှိလားကဲပါအဲ့ဒါနောက်တစ်ခုသွားမယ်နော်ဟာဘာဖြစ်နေ connection ကလာကြတာလားရှာနေရောရေးတယ်that do simple things, and then we'll think about how to combine them to do complicated things. First, let's think about a matrix that doesn't change anything, a matrix that's just composed of the basis vectors of the space, so 1, 0, and 0, 1. So that, if I multiply it by some vector xy, that's not going to change xy. If I multiply it out, I'm going to get 1 times x plus 0 times y, 0 times x plus 1 times y, xy. So it doesn't change the vector xy. It's just composed of the basis vectors here, and it doesn't change them. And that's called, therefore, the identity matrix. It's the matrix that does nothing and leaves everything preserved. And it's called I. Now, what if I have different numbers along the leading diagonal? Something like 3, 0, 0, 2, for instance. Well, that's going to scale the x-axis here by a factor of 3. It's going to go to 3, 0 when I multiply it out. And the y-axis is going to scale by a multiple of 2. It's going to go from 0, 1 to 0, 2. So I've scaled space this way by a factor of 3, and that way by a factor of 2. So my little unit square has gone to being a rectangle from being a square originally. It's scaled up this way 3 times, and this way 2 times. And of course, if the scale factor here was a fraction, if it was a third or something, then I'd have squished space that way instead. I'd have gone that way and made it thinner and taller, something like that. So a fraction then squishes space. The next thing to think about is what happens if I've got a matrix where I scale by, say, -1 here on one of the axes. Well, what that's going to do to the original axes is it's going to flip them around. So if I've got 1, 0 here, and 0, 1 being the other axis, of course, then that's going to scale the first one over here to being -1, 0. And the 0, 2 is going to scale the other axis up to 0, 2 here. So my original little cube goes from here to here. So it's changed in area by a factor of 2, 1 times 2, but it's also flipped over. The x-axis has gone over there. Now, what does that mean? Well, if I had previously an axis system where I went using my right hand, from my right hand there, that's my first one, that's my second axis, around, and I went counterclockwise. Now I'm going the other way. Now I've got a left-handed coordinate system, and I go clockwise, so I need to get my left hand out to describe them now. So I've changed the sense of the coordinate system in flipping it over. Now, the other matrix we need to think about, get another pen, is -1, 0, 0, -1. And that inverts everything. It inverts both axes. It takes 1, 0 to -1, 0, and it takes 0, 1 down here to 0, -1. So it flips everything in both coordinates, and that's called an inversion. Another matrix I can think of is 0, 1, 1, 0. That's kind of fun. What that does is it takes I hat 0, 1, 0 here. It takes it to 0, 1. So it takes it to there. 0, 1. That guy goes there. And it takes the other axis, which was there,
is also 0, 1, and it takes it to 1, 0. So what it does is it flips them around. It's like I put a mirror in at 45 degrees. I could have another mirror would be 0, minus 1, minus 1, 0. And that would take 1, 0 here, and it would make it 0, minus 1, take it down there, 0, minus 1, and it would take this axis, 0, 1, and it would make it to minus 1, 0, so it would make it over there. So that's like having a mirror plane in there. And just for completeness, I can think of another 2 mirrors, and they would be minus 1, 0, 0, 1. And that flips the x-axis. That's like a vertical mirror. That's that guy. And I can have another one, which would be 1, 0, 0, minus 1. And that flips the horizontal axis. That flips this guy down, but leaves this guy unchanged. So those are all my mirrors. Another thing I might want to think about are shears. So I wanted to keep E1 hat where it was, 1, 0, but move E2 hat over. So E2 hat is 0, 1. So I wanted to move E2 hat over to here, say. So I wanted to get E2 primed to be equal to 1, 1. So now, in which case I can just write down my matrix, right? I can say that E1 becomes itself 1, 0, and E2 becomes 1, 1. That would be the transformation matrix for that shear. It would be shearing the unit square over from being a little square to being a little parallelogram here, something like that. Of course, I could shear the x-axis as well. I could do some combination of shears, but that's basically how a shear would look. Now, the last sort of shape change I can do after stretches, inversion, mirrors, and shears is a rotation. Right, if I take E1 hat again, and E2 hat, if I rotate them round, well, E1 hat's going to go round here. So E1 primed is going to be equal to 0, 1. And E2 hat is going to go round to here, and E2 primed is going to become minus 1, 0. Anti-clockwise. Clockwise, anti-clockwise là những direction. Okay. Okay, anti-clockwise. Anti-clockwise will be better, anti-clockwise side.အဲ့ဒါဆိုတာထင်တယ်ချားလို့ရပေးဟာထင်တယ်မသိဘူးဒါကလုံးဝ intuition နဲ့လုံးဝ top လိုက်တာပေါ့နော်ဟုတ်မဟုတ်တော့မသိဘူးချားလို့ရလို့ပဲထားထင်ပါတယ်လေအဲ့ပြန်တွက်ကြည့်အောင် mental image နဲ့ပေါ့နော် okay better here okay minus 1 so this side okay this is a clockwise like that anti-clockwise clockwise anti-clockwiseဘယ်ဟာ clockwise ဘယ်ဟာ anti-clockwise okay clockwise ကညာဘက်ကိုသွားတာဖြစ်တယ် okay ညာဘက်ကိုသွားအောက်ဘက်အောက်က minus 1ဖြစ်နေသလားဘောက0အောက်ကဒါလေးလည်းဖြစ်နေသလားစိတ်တယ်ဘယ်ဟာအထင်မှန်လို့ထင်တယ်မသိဘူးဘာလို့မတရားလား class y နဲ့ anti class y နဲ့မျက်စိတွေရှာလဲနေဒါလိုက်ရှင်ဟိုဘက်နဲ့ဒီဘက်ကိုလဲနေတယ်0 minus 1 1 0ပေါ်တော့ဒါလေးလားဟုတ်ဆွဲကြည့်ဦးပါမှန်တယ်ပေါ်ထောင်နေတဲ့ကောင်ကဒီပေါ်ထောင်နေတဲ့ကောင်ကဘေးကိုသွား
Điều toán này có 0 vì minus. Okay. Có bán minus. Có minus toán. Đâu đó có 0 Okay. See ya. Kismet. All right. Well then. Okay. Hope. So, other than direction, the job you're at. Hope crosswise. Hope. Okay. Crosswise and anti-clockwise. So that 90-degree rotation there is going to have the transformation matrix 0, 1, minus 1, 0. Okay. And in general, I can write down a rotation by an angle here, let's say an angle here of theta. I can write that down as being cos theta, sine theta, cos theta. And I need to put a minus sign in here where positive thetas are actually that way. So we did a rotation by minus 90. So sine of minus 90 is minus 1. And that's a general expression for a rotation in 2D. If I wanted to do it in 3D, I need to think about the axis I was doing it along or around. So if I was rotating about Z, I would preserve all of the Z's for a 3D rotation, something like that. But this isn't really a course about matrix rotations and matrix geometry and so on. That would be something like crystallography. This is a course about data science. So we don't need to think too much about rotations. But it is interesting if we need to do things like transform faces, if we're wanting to do facial recognition. We'll want to do these sorts of stretches and mirrors and shears and rotations to faces to get them all facing like that rather than facing like this or at some funny angle that we had from our camera that was looking at somebody. So we do need to do this in data science on occasion. And that's rotations. So what we've described in this video is we've described all the possible sort of changes we can do with a matrix. So now we need to think about how we do a rotation and then a stretch. And that's the next little part. သူဒီမှာပြောရတဲ့တော်များတယ်အမှန်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုဗမာသုံးလဲဆိုရင် data argumentation လုပ်တဲ့နေရာမှာသုံးတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူကဒီကို rotate လုပ်တယ်ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ဒီဓပုံဖြစ်ပါဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ data နည်းနည်းပဲရှိရဆိုရင်ကိုကအဲ့လိုမျိုးအထက်ဓပုံဒီသူ့ရဲ့ value လေး rotate လုပ်တာဟိုဟာလုပ်ဒီဟာအဲ့လိုလုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးမှာသုံးတယ်ပေါ့နော်ကိုယ့် data အများရလာအောင် generate လုပ်တဲ့နေရာမှာအဲ့လိုမျိုးသုံးတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါအဲ့လိုမျိုးပေါ့ခုနဆို sharing လုပ်တာတို့ rotation လုပ်တာတို့အဲ့ဒါ inversion လုပ်တာတို့အဲ့ဒါတွေညမှာသုံးတယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျရင်တိလာလိုက်မယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟုတ်ပါပြီဒီဟာကပြောမှဆိုတင်ချာလေးဆိုတော့အားလုံးလို့ဆရာဖြစ်မယ်လို့ LS ထင်ပါတယ်အကောဘယ်လိုထင်လဲကိုသိပါတော့အကြောင်းသားတွေဆိုတော့သိရမလားကျောင်းကထွက်လာလို့ねကျောင်းသားလွတ်ချက်ခဲ့တာသူကသိတယ်အဲ့လွတ်ချက်တာအခုဒီမှာနည်းနည်းမျက်စိလည်းမြင်လာမှာပေါ့သိရမလားဘာကြောင့်ဘလို့ပြောင်းနေပါလဲပေါ့နော်အနည်းဆုံးတစ်ခုတည်းမျက်စိလည်းမြင်ကောင်းတာပေါ့ဒီတိုင်းပဲကိုတော့အကုန်လုံးဒီ voice identity matrix အဲ့လိုဆိုလည်းနောက်ဆုံး identity matrix ကိုအလုပ်ချက်ခဲ့ရတာပဲဘာဖြစ်လို့ identity လုပ်တာလဲပါအဲ့လိုမျိုးတွေကိုကိုပုံသေးလုပ်ချက်ပြီးတော့ကြီးလာတဲ့လူတွေပဲဆိုတော့ပါပါပြီတူနဲ့နူပါပဲဟုတ်ပါပြီအားလုံးအဆင်ပြေကြလားမသိဘူး Okay အဆင်ပြေတယ်ဆိုရင်နောက်တစ်ခုသွားရအောင်အဲ့ဒါဆိုဒီနေ့နောက်တစ်ခုသွားပြီး quiz ဖြစ်ပြီးတော့ဒီနေ့ဒီမှာပဲ stop လုပ်ရအောင်เนาะအဲ့ဒါနည်းနည်းလုံးစရာလေးတွေလည်းရှိလို့เนาะညနေကြရင်လေဒီဟာလေးသွားမယ်ပြီးရင်ဒီ process quiz ဖြစ်မယ်ပြီးရင်ဟုတ်ကဲ့ကိုတက်ပဲပြောသွားပြီဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဆိုဒီ course ကအဲ့ဒါ target နဲ့သူက course က okay တယ်ကွာအဲ့ဒါဆိုအခုဆိုရင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ထင်ရကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုဒီမှာ week 2ကိုပြီးအောင်လုပ်ရမှာကွာအခုလို့ဆို week 2လည်းအဲ့ဒါဆိုပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီ quiz sorry ဒီ course ကအဆင်ပြေနေပေါ့နော်သူ့ရဲ့ timeline လေးတိုင်းသွားနေအဲ့ဒါဆို neural course ကိုဒါနည်းနည်း speed up လုပ်ရမှာပေါ့ကွာနည်းနည်း behind ဖြစ်နေတယ်ဒီဟာလေးကတော့ smooth ဖြစ်နေတယ်အခုချိန်မှာပေါ့နော်ဒီ neural course ကိုတော့နည်းနည်းလေး speed up လုပ်ရမယ်လို့နည်းနည်း behind the line ဖြစ်နေဒီဟာလေးတော့အဆင်ပြေအခုလို့ဆိုဒီ week 2မှာအဲ့ဒါဆို week 3ကိုရောက်နေပြီဆိုတော့ဒီ course မပြီးခင်အဲ့လို speed ကြမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ fighting okay ဒါလေးပြန်လို့ကြည့်အောင် composition ပေါ့နော်ခုနကကျတော့ matrix transformation ကိုပြောတယ်အခုက composition နဲ့ပတ်သက်တာပြောတယ်ပေါ့နော် composition ဆိုတာမြန်မာလိုပါခေါ်တယ် constitute the way in which okay နားမလည်ကြည့် combination composition okay ပေါင်းတာအဲ့လိုမျိုးတစ်ခုလောက်လာတယ်နော် okay ကြည့်အောင်Now, what
what's the point of telling about all these different geometric transformations? Well, if you want to do any kind of shape alteration, say of all the pixels in an image of a face or something like that, then you can always make that shape change out of some combination of rotations, shears, stretches, and inverses. That is, if I first apply one transformation, A1, to a vector R, then that makes some first change. Then if I apply another transformation, A2, to the result of that, then I can perform a composition of the two transformations. What I've done is I've performed first A1 and then A2 to R. Now, maybe this isn't so obvious, so let's slow down and do a concrete example. Let's start out with our basis vectors. So we've got our E1 as being 1, 0, and our E2 as being 0, 1. Now let's take our first transformation, A1, as being a 90-degree anti-clockwise rotation. So we're going to work out what happens if we rotate this by 90 degrees anti-clockwise. So E1 comes down to some transformed E1, let's call it E1 prime, of 0, minus 1. So we put 0, minus 1 in there. And our E2 rotates down here to be some transformed version of E2, which we'll call, which will then be E2 primed, which will be at 1, 0. So then we've got an overall A1, which describes a 90-degree rotation. Now, then let's take another one, another matrix, which also transforms our original basis vectors, our original E1 and E2. And what we'll say is that that is a, let's say, a mirror set. So that moves, a vertical mirror moves E1 to E1 prime is going to be minus 1, 0. And it's going to leave E2 where it was, if I just reflect vertically. So my transformation A2 now is going to be minus 1, 0, and it leaves the other one the same, 0, 1. Now, let's ask ourselves what happens if I do A2 to A1. So now I'm going to reflect over the result of doing A1. So E1 prime is actually, when I reflect vertically, going to stay in the same place. And that's going to give me E1, let's say, double prime for doing it twice. And E2 prime is going to reflect over here, and it's going to become E2 double prime is going to be minus 1, 0. So I'm going to have an overall result of doing A2 to A1, which is going to be what I get. E1 prime, I first write down, 0, minus 1. And E2 double prime, I'm going to write down, minus 1, 0. Now, I can work out what that is, actually in a matrix way, without having to draw it all out, by saying A2 to A1 is doing A2, which is minus 1, 0, 0, 1, to A1's basis vectors, and A1 there, A1 was 0, minus 1, 1, 0, which is just the two transform basis vectors, the single primes. And when I do that, I just have to do this matrix to that basis vector, and then this matrix to that basis vector. And what that looks like, if I do that, is I do this matrix to that basis vector, so I do that row times that column, and that gives me minus 1 times 0 plus 0 times minus 1, that gives me 0. And that one to that one. So the second row, first column, 0 times 0 plus 1 times minus 1 gives me minus 1. And then I do that A2 transformation to the second column now, to the second basis vector of A1. So minus 1 times 1 plus 0 times 0, and minus 1 times 1, second row, 0 times 1 plus 1 times 0 gives me 0.
So I do the row times the column for all the possible row and column combinations. So that is, in fact, the same thing. So we can have discovered really how to do matrix composition or matrix multiplication, doing one matrix to another transformation matrix. Notice that geometrically we can show that A2 then A1 isn't the same as doing the transformations in the other order, first A1 then A2. So just watch that for a minute. So this one we've done A2, and then what if we then do A1? Well, A1 is a 90-degree rotation. Okay. Được chưa? Nào bây giờ tập bây giờ một. Và nó được cụ thể này. A2 này rồi. Okay. LSR တစ်မျိုးသူဖြတ်ရဖြတ်တစ်မျိုး LSR ဖြတ်တစ်မျိုးဖြစ်နေတယ် 0 အဆုံးဟာ0 1 minus 1 LSR minus 2 ရတယ်ဘယ်လိုဖြစ်သွား minus 1 ရတာပါဒီ S ပါမှာခဲ့တယ်1နဲ့1မြောက်1အပေါင်းသူဒီညာ minus 1 ရပါအဲ့ဒါချက်တော့ပြောပါအောင်သူဒီ minus 1 ကိုဒီဟာနဲ့လောက်တာမဟုတ်လား1နဲ့မြောက်တာလေ1 minus 2မဟုတ်ဘူးကမင်းနဲ့1နဲ့0ဟုတ်ပါပြီ matrix multiplication ပြန်တော့မယ်ဆိုကိန်းရှိတယ် So if we rotate E1 prime, then we find that E1 double prime would be equal to our original E2, that is O1, and our E2 primed, which was just staying where it was, when we rotate that down, then that'll come down to here. That'll come down to 1O. So our E2 double prime will be 1O. Let's look how that works out matrix-wise. So if we do A1 to A2, A1 was 0, 1, minus 1, 0. And if we do that to A2, which was minus 1, 0, 0, 1, then we've got to do that matrix multiplication. And what that's going to give us is 0 times minus 1 plus 1 times 0, 0. Then this one times this one, minus 1 times minus 1 plus 1, 0 times 0 is 1. This row, second column, 0, 0, 1, 1. And second row, second column, minus 1, 0, 0, 1 gives me 0. So that is, the first column is 0, 1, and the second column is 1, 0. So that isn't the same as doing the operations in the other sequence. You see these minus signs are flipped. In effect, what's happened is this composition
rotating and then flipping over is the equivalent of reflecting the whole lot, the original basis vectors, in this mirror, and flipping and then rotating round. The effect is I've just flipped my original axes E1 and E2, which is putting a mirror in here. So doing the two operations in opposites in different sequences doesn't give you the same operation. What we've shown is that matrix multiplication isn't commutative. A2, A1 isn't the same as A1, A2. So we have to be very careful with matrix multiplication. We can do them in any order, meaning they're associative. That is, if we do A3 to A2 to A1, we can do A2, A1, and then do A3, or we can do A3, A2 to A1. We can do that, and then that. Those are the same. They're associative. But we can't interchange the order. We can't swap them around. It's not commutative. So this is interesting. There seems to be some deep connection between simultaneous equations, these things called matrices, and the vectors we were talking about in the last module. And it turns out the key to solving simultaneous equation problems is appreciating how vectors are transformed by matrices, which is the heart of linear algebra. The order. We can't swap them around. It's LS ကိုလေ matrix multiplication နေပြောပြပါလေ S ခေါင်းလေးမှာရှုံနေသလားလို့သိလား okay သူတေချာလေးရိုက်ပြီးတေချာလေးမရှင်းထားတော့လေဒီဟာလေးဘယ်လိုရလဲမျက်စိရှုံနေ okay ဒီ -1 နဲ့ကိုဒီ0နဲ့မြောက်တယ်ပြီးသွားရင်ဘာနဲ့ဒီ0နဲ့မြောက်တယ်ပြီးသွားရင်ဒီဟာကို row ကိုခေါ်တယ် row နဲ့ခေါ်လာတယ်မြောက်လား row နဲ့ခေါ်လာတယ် -1 နဲ့0နဲ့မြောက်ပြီးသွားရင်အပေါင်း0နဲ့-1နဲ့ပြမြောက်အော်ဒီလိုမျိုးဒီဟာနဲ့အဲ့လိုဒီဟာဒီ okay ဒီ -1 နဲ့ဒါနဲ့မြောက်တယ်ပြီးသွားရင်ဒီ0နဲ့ဒါနဲ့မြောက်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုပြန်ပေါင်းLS ကဘယ်လိုလုပ်နေလဲဆိုဒီ -1 တွေနှစ်ခုသွားပေါင်းတာအထင်မရဖြစ်နေ matrix multiplication လာတော့မေးနေ okay ဟုတ်ပါပြီဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဆင်ပြေကြလားတော့သူတို့က transformation ကလောကနှစ်ခုပဲပေါ့နော် LS မှတ်ထားတာကြတော့သူ matrix associative ဖြစ်တာနဲ့ cumulative မဖြစ်တာဘူးနှစ်ခုပေါ့နော် associative ဖြစ်တယ်သူက cumulative မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါ role လေးအနေနဲ့မှတ်ထားတယ်အဲ့လောက်ပါပဲဒါကတော့သူ matrix နဲ့ပတ်သက်တာဒါရယ် calculation တွေပေါ့နော်အားလုံးက question လေးတွေရှိလားမသိဘူးခုန LS ပြောသလိုပဲဒီဟာတွေသူဘယ်မှာသုံးလဲဆိုရင်ပေါ့နော်ခုနတော့ LS ဆိုဒီ face recognition နဲ့ပတ်သက် project လုပ်မယ်ဆိုပါရောလားအဲ့ဒီမှာဆိုရင် LS က data တွေ gathering လုပ်မယ်ပြီးသွားရင် data တွေကို LS က pre-process လုပ်တဲ့ခါကြာရင်ပေါ့နော် data တွေပို့ပြီးတော့များအောင်လို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ image pixel လေးတွေဟိုရွှေ့ဒီလိုမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးဒီမှာ sharing လုပ်တာလို့လည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော် rotate လုပ်တာလည်းခေါ်တယ် inversion လုပ်တယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့ transformation လေးတွေပေါ့နော်ဒါပြောမယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ transformation process လို့လည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော်လိုအပ်လို့ကိုကပြောင်းတဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့လိုမျိုးပြောင်းတဲ့နေရာမှာဒီလို matrix ဒီဟာတွေဒီလို room ဒီလို significant နဲ့ကိုကလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်မျက်စိနဲ့မြင်လာစေချင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါအဓိကပေါ့တေချာကဒီတရားလေးမှာဒီလိုဟာမျိုးနေရာမှာတုံးတယ်ပေါ့အဓိကနည်းနည်းရှင်းလာလားမသိဘူး question လေးတွေရှိလားမသိဘူးဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေဒါ तू ကအစဆုံး deep တော့ तू မသွားတာပေါ့ဒီ loss ဒီ machine learning တို့ဒီ data science မှာတုံးတယ်သူရဲ့ operation လေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကို तू ပြောရတယ်နောက်ပိုင်းကျအဲ့ဒီခုနက तू ပြော rotation ဆိုတာလေးကိုမြင်ရမယ် Python မှာ rotation လုပ်တယ်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ metric ကို rotate လုပ်တာတွေပါတယ်ပြီးသွားရင်ကို sharing လုပ်တယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော် sharing လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပါတယ် metering လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးလည်းပါတယ်ပေါ့နော် inversion လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးလည်းပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ image တွေကတော်တော်များများကြာ pixel value တွေ number လေးတွေကွာ number လေးတွေက तू ကarray တွေလည်းသတိထားမိပါပါ pixel value တွေကအဲ့လိုဆိုအရင်ဘက်ကပြောခဲ့3 dimension ပေါ့နော်ဒီမှာပြောခဲ့တော့မှတ်မိတော့ဒါပေမဲ့3 dimension RGB လေးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ तू က dimension တစ်ခုတိုင်းမှာသူ့ရဲ့ number လေးတွေပါတယ်ပေါ့ပြောမယ်ဆို तू matrix အနေနဲ့ကိုယ်နာမည်သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုအချိန်ကျရင်ကိုယ့်ရဲ့ image ကိုက transfer လုပ်ချင်ရင်ဒီလိုမျိုး operation တွေနဲ့လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်ဒါကကိုက machine learning လေ့လာနေရင်ဒီ matrix ကဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုအသုံးချလဲမြင်လာအောင်လို့ LS ကပြောပြတာပေါ့နော်ကိုစောမျိုးအထင်တာရှိသေးလားမသိဘူးဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေမရှိဘူးကျွန်တော်မရှိဘူးဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တခြားလူလေးရော question လေးတွေရှိလားမသိဘူးညီမအေးမောအဆင်ပြေလားညီမကိုထုတ်တော့အဆင်ပြေမှာပါဟုတ်အဲ့မှာလေဟိုလေ E1 E2 အဲ့လိုမျိုး line လေးချိန်သွားတာနားမလဲဘူးဖြစ်ဒီ line ဒီ dot line လေးလားဒီလို line ပြောင်းလိုက်တာပြောရတာဟုတ်တယ် line ပြောင်းလိုက်တာလေကိုစမင်းဟဲကိုညီပေါင်းဒါကို area ကို အဲ့ဒါဟိုကိုမရှင်းခိုင်းနဲ့ဟိုမှာခုနကရှင်းခိုင်းတဲ့ညီလေးတွေရှင်းခိုင်းသူတို့ကိုရှင်းတယ် okay volunteer မောင်လေးထွန်းခိုင်နေရှင်းပေးပါလို့ညီမအေးမောရဲ့ question လေးကိုရှင်းပေးပါလို့
assign လုပ်တာနော် ဘယ်လိုမျိုးမှတရား line နေချင်း ဒီ line လေးချိန်အောင်လည်းရှုပ်နေတယ်တဲ့ဘယ်လိုဘာကြောင့်ချိန်နေဘယ်လိုလဲဆိုတာသိနားမလဲဟုတ်တယ်ညီမအေးမို့ပြန် question တစ်ထပ်မေးလို့ရလားမသိဘူးညီမမေးတဲ့ဟာလေးလေဟုတ်ရဟိုလေအဲ့ line လေးချင်းဝါရနားမလဲ E1 နဲ့ E2 အဲ့လိုမျိုးချင်းဝါရလေးနားမလဲတပုံနဲ့တပုံ Okay မောင်လေးထွန်းကလည်းဘယ်လိုနားလည်လိုက်လဲဒါလေးကို ဘယ်လိုနားလည်လိုက်လဲဆိုတော့ဒီလိုပဲပေါ့ချိန်လိုက်မလဲဒီလိုမျိုး clockwise လှည့်ချလိုက်ရင်ဘယ်လိုပြောပြမလဲရောE1 clockwise လှည့်ချလိုက်ရင် E1 prime ရတယ်လေတော့အဓိကလေအမထင်တဲ့အရာပေါ့နော် LS ထင်တာဆိုတော့ rotate လုပ်လိုက်တာအဓိကသိတာညီမဆိုဘယ်လိုလဲဆိုတော့အခုလော LS မှာ E1 ရှိတယ်အဲ့တော့ rotate လုပ်တဲ့ခါကျရင် crosswise ပြောင်းတယ်မလားဒီ90 degree ကနေပြီးတော့ crosswise ကနေပြီးတော့ anti clockwise အဲ့လိုမျိုးပြောင်းဆိုတော့ mirroring လုပ်တယ်ပေါ့နော် mirroring လုပ်တယ်ဆိုတော့ကွာမန်အရှင်းမှာကိုယ့်ရဲ့ဟာကိုအဲ့လိုမျိုး transfer လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပြောချင်တာထင်တယ်ကိုစောမင်းလုပ်ပါအောင်ကိုပဲအကိုလေမဟုတ်ဘူးညီမ तू ကအဲ့ဒါကခုနကဟိုညီလေးပြောတာမှန်တယ်ဟိုဟာတွေကိုသူ့ရဲ့ဒီ basic location ကို तू က transfer လုပ်လိုက်တာတော့ပြောချင်တာကွာအဲ့ဒါဆိုဒီနေရာဘာလို့စဉ်းစားလို့ရတယ်ဆိုတော့ basic unit အနေနဲ့စဉ်းစားလို့ရမှာပေါ့နော်ကောနော်ပထမတော့ဒီဘက် basic unit မှာ तू ကလိုမျိုးလုပ်ပြီးတော့ तू ကနောက်တစ်ခု transfer လုပ်လိုက်တယ်ဗျ basic unit မတူတော့တဲ့ခါကျရင် तू ကဘယ်လိုလေးဖြစ်လာတဲ့ပုံစံမျိုးပြောချင်တာတင်တယ်အဲ့ဒါနားလိုက်တယ်လို့ဟုတ်မဟုတ်တော့မသိဘူးဟုတ်လားမသိဘူးပို့ရှုပ်သွားလားဟိုပဲထားလိုက်ပါနောက်မှပဲပတာပိုင်းကိုတိတက်အဲ့ဟိုပြန်ပြီးတော့သူတို့ပြောင်း location ပြောင်းတာတွေဘာလို့ပြောင်းတာလဲဘယ်လိုပြောင်းလဲဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ဟိုပေါ့နည်းနည်းလေးတိတိပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ရှင်းမှရမှာ Okay ပါ Okay practice quiz လေးသွားပါမယ် let's see Okay ဒီမှာသင်ချာဆရာကြီးဘာလို့ဆိုတော့က let's အားကိုပါတယ်သူဟုတ်ပြီလားအားကိုပါတယ်သူ using matrix to make transformation Okay ဘာလဲ transfer လုပ်ခိုင်းမယ်ကြည့်ရအောင် Okay ဒါနဲ့ပုတ်ပါပါလေ3ပုတ်4ပုတ်အော်ဒီမှာ rotate လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေသူပြောတာပဲ3ပုတ်4ပုတ်4ပုတ်6ပုတ် Okay let's see let's study Okay make transformation on bar vector potentially changing their magnitude and direction if we have two unit vector in orange and also in another vector okay r3 2 R3,2 in pink okay ဒီ line လို့ပြောတာပေါ့နော် R3,2 basic unit ကဒါလေးကိုပြောတာပေါ့နော်ဒီ yellow ဟာ orange color လေးကိုပြောတာပေါ့နော် before transformation they are looking like this တဲ့ okay ဒါ transformation မလုပ်ရသေးဘူးပေါ့နော်သူကဒီလိုမျိုး transfer လုပ်ချင်တယ်ဆိုပါ so take the matrix A blah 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 transformation unit to this one ပေါ့နော် okay ဒီလိုမျိုး transfer လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော် okay what is the new R prime okay what is the R does R transform R2 okay A transform R2 okay especially what does the following equation okay ဒီနှစ်ပုံမှာသူ transfer လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဘယ်ဟာနဲ့တူလဲဆိုတဲ့ဟာလေးသူပြောရတယ်ပေါ့နော် let's say ဟောဒီဟာလေးတွက်ခိုင်းတာပဲဒီ formula လေးတစ်ခါတော့မမြင်ဘူးလားလို့ခုနပဲရေးတာလေ okay AR ဒါ A ခုနကတွက်တာရှိပါတယ် okay ဒါလေးကိုတွက်ကြည့်ရအောင်ပြန်ပြီးတော့ Okay. 3 1 by 2 0 minus 1 3 over 4 I got 3 to the 1 0 okay got 2 minus 1 by 2 0 minus 1 3 by 4 I got 2 to the 2 0 1 okay so that got that was your number, no? 3 by 2 0 1 5 minus 2 and 5 4 3 by 2 5 minus 1 by
okay Alice ကဘယ်ဟာလေးရလဲဆိုတော့ကဒါလေးရပါတယ် how about others ဘယ်ဟာလေးရပါကြသလဲ ဟုတ်အဲ့ဒါပဲရ -1 by โอเคနေရာတော့ရပြီဆိုတော့ဒါကို confidence ရှိသွားရော okay ငါမှန်တယ်နေရာမှန်တခြားလူတွေကလောက်ပါအောင်3 5လောက် confirmation တွေရအောင်ဒီဟာလေးကို ဟုတ်ကဲ့တူတူပဲ အဲ့ဒါပဲရတယ် okay ဟုတ်ပြီ4ရောက်လောက်ဆိုတာလုံးဝ perfect ဒီနောက်လည်းလို့ယူဆလိုက်ပြီ okay နံပါတ်2ကိုတော့ကြတာပေါ့နော် let's use the same metric တဲ့ခုန metric ပဲပြန်သုံးပေါ့နော်ပြီးသွားရင် okay try the expression from the vector a က s က a blah blah ပေါ့နော်သူပါလေးခဏပါလဲ replace the correct value before a ကဒါတော့ဒီနေ့မှာ let's နည်းနည်းရှုပ်သွားသူဘာမေးနေတာလဲမသိ okay ဒီ metric ကရမယ် okay expression vector ကပြောချင်တာခုနဒီ vector ကဒါဖြစ်သွားမယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ် okay ပြန်တော့ကြည့်တာပေါ့နော် expression vector ကဒါဖြစ်သွားရင် a နဲ့ value ကဘာထွက်လာမလဲတဲ့ okay let's see တွက်ကြည့်ရပါတော့တစ်ခါ 1.2 ls က -9 နဲ့ 3 ရတခြားသူရောဘာရကြလဲ a က ဟုတ်လားဗျာ -9 နဲ့ 3 တခြားသူရောပြောကြည့်ပါဦး -9 နဲ့ 3 ပေါ့နော်တခြားသူလည်းပြောအောင်နော် ls မှာရတယ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဟာကြာရင် ls ကရှမ်းတာဝါဒနာပါတယ်ဆိုတော့လောနဲ့ရှမ်းနဲ့အချင်းချင်းတခါတလေကြာရင်ပေါ့နော် -5 နဲ့ 3 ဟုတ်လား -5 နဲ့ 3 ရတယ် -5 နဲ့ 3 ရတယ် ဟုတ်လားဘာဖြစ်လို့ -5 ပြီးတော့ ls ဆိုဘာဖြစ်လို့ -8 ရောက်လာပါလဲ okay 3ရတော့ဟုတ်ပြီမှာ8အပေါင်းလုံးမြောက်စားပြဿနာတက်တာတယ်နော်ကြည့်ရတာ -1/2 အိုး -2 နဲ့ 1/2 နဲ့များတယ် -2/2 ပေါ့နော် 2/2 ဆိုတော့ 1 okay -1 4နဲ့ဗျာ4နဲ့ 3/4 နဲ့ရောက်တာ3ပေါ့ဟာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဆိုပြောအောင်ဘယ်လိုဖြစ်လို့ -5 ရောက်သွားလဲတစ်ချက်တော့ရှင်းပြပါလား 1/2 နဲ့ -2 နဲ့မြောက်တော့ -1 ရတယ်။ပြီးတော့ -1 နဲ့ 4 နဲ့မြောက်တော့ -4 ရတယ်။အဲ့တော့ -5 ရတယ်။ အောက်မှာ ဟုတ်ပါလား အော်ဒီတိတိ -1 ပါလဲဆိုတော့ -2 နဲ့တော့မြောက်နေ အိုက်ဒီက -1 -2 နဲ့တော့မြောက်နေ okay got it 5အဲ့လိုပဲရှမ်းဒီဟာလေးကို -1 အဲ့ဒါဆို -2 ထင်နေတာ okay got it ဟုတ်ပြီတခြားလူရောအဆင်ပြေကြတာဒီဟာလေး okay နံပါတ်3ကိုတော့ပါမယ် blah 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 နံပါတ် figure 1 ဘယ်ဟာလဲမသိဘူး1 2 3ဘယ်ဟာလေးလို့ထင်လဲ figure 1လို့ထင် ဒီဟာလား figure 1တခြားလူတွေရော we stand out the crowd ပေါ့နော်ပြောချင်တာအဲ့ဒါသုံးပါတယ် let's go တခြားလူတွေရောဘယ်ဟာထင်ပါလဲနံပါတ်3လားနံပါတ်3ကဒီ1နှစ်ပဲ1နှစ်3ထားပါတော့ဘယ်ဟာထင်လဲ နံပါတ်ပထမဆုံးကိုစကားဝင် okay 2ယောက်ဆိုရင် let's go ဒါယူလိုက်ပါနောက်တစ်ယောက်လောက်ထပ်ပြီး confirmation လုပ်ချင်ပါတယ်တားလို့ because -1 နဲ့ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကြည့်တယ်ဒီ -1 နဲ့ 1ဆိုတော့-1 -1/2 1/2 ဝိတ်တာ1 -1/2 ဆိုတော့ half ပေါ့နော်ဒီမှာလေး half okay ဒီမှာလေးလည်း half ပေါ့နော် okay ဒီမှာ okay ကောက်ဒီမှာ1 1 okay နည်းနည်း make sense ဟုတ်ပြီနော် okay နံပါတ်5 A digital image can be stored by putting a lot of color pixels at their particular coordinate အဲ့ပြောမှဆိုတာဒီ pixel တွေရတယ်မှဆို grid တွေပြန်ပြောဒီခဏလို့ပြဒီလိုမျိုးပဲထွက်လို့ရတယ်ဒီလားအဲ့လိုမျိုးသူ position တစ်ခုနေရာမှာသူ့ value ပေါ့နော် x y z value တစ်ခုချိရမယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်ဆိုဒီ color ဒီ print channel အဲ့ဒါဆိုပြန်ပြီးတော့ဒီရမယ်ဆိုရင် RGB channel ဒီရတယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးလေးပေါ့အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာပါသူက If we apply metric transformation blah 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 in the image we transfer the image as a whole given the image of this blah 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 and blah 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 okay
40 by 40 page ပြောချင်တာဒီကလည်း40ဒီကလည်း40ဒါအနောက်မှာအဲ့ဒါဆိုသူ့ dimension တွက်တဲ့ခါကျရင်ဒါကိုပြောချင်တာမှာ40 by 40 into 3ပေါ့နော်ဒါသူ့ dimension လို့ခေါ်တယ်ရှေ့သူလည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော် if we apply the same transformation မှာဆိုရင်လေးလေး16ကို3ညနဲ့မြောက်လိုက်တော့16လုံးပေါ့နော်ဒါအခုလို့ဆိုသူ1 channel နဲ့ပဲသူတွေးထားတာပေါ့နော်တကယ်လို့3 channel ဆိုရင်ဒါလုံးဝ3နဲ့ထပ်မြောက်အောင်ဒီဒါဘယ်လိုဖြစ်လာလဲပေါ့နော် put the metric ပြောရတာပြီးဒါကြီးလာပြောတယ်ဘာဘယ်လိုလုပ်နေရလဲပြရမှာ pick a metric that could respond the transformation ဟုတ်ပြီခုနကဒီလိုမျိုးလေးကို transfer လုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးသူချီတစ်ခုတော့လည်းတွေ့လိုက်သလားလို့ဒါကိုဘယ်လိုလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ကဒီလိုအခုပုံမှန်ကသူကဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဖြစ်တာအဲ့ဒါဆိုတော့ဒါကောက်နာ crosswise လား anti crosswise လားဘယ်လိုထင်လဲဒါ crosswise လား anti crosswise လားသူကဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့ anti clockwise ရှိလိုက် anti clockwise ရဲ့ formula လေးဘယ်လိုမှမကြလဲခုနဗီဒီယိုထဲမှာပါတယ်လေ value တွေခဏထားပါဒီ minus နဲ့ positive တွေ position လေးပဲဒီကဒီဘယ်ဘက်မှာ1.2 anti clockwise ပတ်သက်ပြီး formula တစ်ခုပြောတာဆိုတော့လည်းနားမဟုတ်ဘူးကွာစင်တူရိုးမားလေးတစ်ခုပါသလားလို့ဘယ်သူမှမကြလဲမသိဘူးဒါမှမဟုတ်လည်းဗီဒီယိုတက်တော့ပြန်ကြည့်ကြပါလားပုံစံလေးတွေ -1/2 okay anti clockwise ဆိုရင်ခုနကဒီဟာလေးမဟုတ်လားဒီဟာလေးနဲ့မတူဘူးလားသူပြောင်းတဲ့ပုံစံလေးရလေ okay ဒီဟာလေးနဲ့တူလားဒီဟာလေးနည်းနည်းဆင်သလားလို့အပေါ်တင်ပြီးတော့ဗောနော်နည်းနည်းဆင်သလားလို့နော်မထင်ဘူးလားဒီလိုမျိုးပုံစံမျိုးရဆိုရင်ဒီလိုမျိုးပုံစံလေးသူပြောင်းသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာလေးလို့ထင်ပါတယ် number 2ပုံစံမျိုးလေးဆိုတော့ကသူကဒီဘက်က sorry ဒါမဟုတ်ဘူးဒီဘက်ကပြောင်းသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဘက် direction ပြောင်းသလားလို့ဒီလိုဟာဆိုတာထက်ဒီဘက် direction သွားသလားလို့ပေါ့ဒီလိုမျိုးသွားလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့အဲ့လိုဆိုတော့ minus နဲ့တစ်ခုထွက်လာမှာပေါ့နော် minus ဟောလေ -1/2 -1/2 0ရယ်0ရယ် 3/2 ဘယ်လိုတွက်ရလဲညီမငယ် ပုံမဟုတ် အဲ့ဒါချောရလို့စိတ်ရှူလိုက် okay နောက်တစ် အဲ့တော့ပုံဆွဲပြီး ပုံဆွဲကြည့်တယ်အဲ့လိုထွက်လာတာအဲ့လိုပုံစံမျိုးထွက်လာတာပေါ့လို့လား0နဲ့1နဲ့တွက်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဟုတ်ဟိုဟာလေမဟုတ်သေးအဲ့လိုဆိုရင်ဟိုဖြစ်သွားတယ်ဝယ်ဆိုင်ပါတယ် okay နောက်တစ်ခဏထွက်လာတယ်ဒီဟာ ဒုတိယတစ်ခုတင်တယ် ဒုတိယလား ဒုတိယအဲ့ဒါဘာလို့လဲဆိုပထမ h ရှိစစ်ကနေမှ0အဲ့ပထမ h ရှိစစ်ကနေမှ1 0ဖြစ်နေမှနေမှ1 1ဖြစ်သွားမှာအပေါင်းနှစ်ခုဖြစ်သွားမှာ y စစ်ကကျတော့ဒီဟာလေးကို y စစ်ကဆိုတော့ပြီးတော့ group မှာတင်မေးနော်သိလားပတ်ပြီးတော့ကိုချတူတာတဲ့ဟာလေးကိုပဲတေချာလေးသိတယ်မလားတိုင်း screenshot ရိုက်ပို့ပေးလိုက်အဲ့ဒါပိုရှင်းသွားတယ်ဗောသိတယ်မလားပြောဆိုမျက်စိမှာ imagine လုပ်တာတဲ့ဆိုင်ပေါ့နော် okay ချားလို့ရောဘယ်ဟာလေးတွက်လို့ထင်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ opinion အတိုင်းပေါ့နော်တွက်ပြီးတော့ရှင်းပြကြည့်ပေါ့အဲ့ဒါပိုအဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်ချားလို့ရောဘယ်ဟာလေးလို့ထင်ကြတယ်မသိဘူးဟိုပါပဲထင်တယ် okay ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဒီကျွန်တော်ထင်တဲ့လူတွေဒါလေးတွက်ပြီနော်ကျွန်တော်ထင်တဲ့လူတွေဒါလေးတွက်ပြီနော်တွက်ပြီးတော့ screenshot ပို့ပြီနော် okay နံပါတ်5ကိုသွားရအောင် okay at the bottom of this blah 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 okay to undo လောက်ခိုင်းနေပေါ့နော်ဒီဟာကို undo လုပ်ပါတဲ့ but build a metric which perfectly share လုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော် in the y direction followed by escalating in y direction multiply နဲ့ okay ဒီနှစ်ခု multiply လုပ်ပေးပါတဲ့ okay multiplication ကျွမ်းတဲ့လူတွေရှိလဲ okay multiply ဆိုတော့ multiply လုပ်ပေးလိုက်ပါမယ် okay whole column ပါ okay နားဟာ1ကို okay 1 အမြောက်1 upon 0အမြောက်1 2 okay ရပြီ1 0 whole column ကြောင်း0
10 minus 4. Let's call it 10 0 minus 48. minus 4 10 होगा minus 4 ऐसा 8 यार mathematical somewhere चामा नहीं आउने 10 भी लोगा matric multiplication là lao nhẹ nhẹ của tôi chứ okay 0 x1 Maya ba 10 nè Minus 48. minus 4 nè 8 nèရတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါက8တော့ရပါပြီဒီမှာ minus 4 minus 8 10 8 by 2 လေ ဒီဟာ အဲ့ကိုကျင်းလိုက်တော့ minus 4ရ ဒီဟာကဒီဟာဆိုရင်now ဒီဟာလို့ဆို column နဲ့ now 1 1 minus 1 ဒီချားလို့ရပြဟာလေးရကြလည်းမသိဘူး 10 minus 48 10 minus 48 okay 10 A က1เนาะ B က0เนาะ 0ဟုတ်တယ် A 0 minus 48 okay ချားလို့တွေရော B ကလေ minus 4ပဲဟုတ်ပြီ B ကဘာဖြစ်လဲ B က minus 4ဖြစ်တော့ C က0မဟုတ်ဘူး okay wait ပြန်ပြော minus 1 minus 4 B က minus 4 C က0က0ဒါ8ဆိုရ8ဒါ0เนาะဟုတ်တယ်ဟုတ်သူ ABC တော့ ABCD ဒီက minus 4မဟုတ်လား okay never mind ဆရာတွေအကူပါလေအဲ့နဲ့နော်ဒီ wait come on processing တော့ minus 1 minus 4 0 8เนาะ ABCD ချားလီတော့ agree နော်ဒီမှာချားလီတော့ပြောင်းဒါနဲ့တက်တက်ပြောင်းနေလို့ရှိသေးလား မရှိပါ ကိုနေလို့ရလားမရပဲနဲ့ okay ဒါလေးက blah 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 ပြောင်းရအောင် ဟုတ်လားဘယ်ဟာ ဟို လဲ မှာအေးအပေါ်ကဖြေကိုအောက်ကပြန်ထည့် အော်မ ဟုတ်လားတော့ပြန်ထ အေး ည့်ပါ အဲ့ဒီဟိုအောက်ကဒီကောင်းပုံလေးပြော အော်ဒါ M B အောက်က 1အားထက်မှာလဲ1ရယ် ဟိုက minus 4 ပြပြန်ပါထွက်လာတယ်ဗောနော်ဟုတ် minus 4အောက်မှာလား minus 4 minus 4အောက်မှာပါအောက်က10 minus 48 ဟိုက0ဟုတ်တယ် go နေလိုက်မှာအယူကောင်းတဲ့သွားတယ် မတက်ဘူးရော ကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုပဲထွက် အော်ရိုးကောင်းပြောတာမတက်ဘူးပုံကြည့်ပဲပေါ်မတက်ဘူး okay research ကြည့်မှာသူအယုတ်ကောင်းပုံစံဘယ်လိုဖြစ်နေလဲ okay အော်အယုတ်ကောင်းပုံစံအရင်အော်အယုတ်ကောင်းကပြားနေဗောနော်အဲ့ဒါကို1 minus 4 10 minus 4 8ထည့်လိုက်တာဗောနော် okay go okay submit ဒါတခုမှားပါတယ်ဘယ်ဟာမှားပါသလဲဒီဟာလည်းမှန်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလည်းမှန်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘယ်ဟာမှားပါသလဲဘယ်ဟာမှားရလဲဆိုရင်ဒါမှားတယ်ဆိုအဲ့ဒါဒီဟာမထက်တာမှားတယ်တင်နေကြည့်ရလေ10 10 minus 48ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်နော်
okay ပြန်ပြီး submit လုပ်မယ်နော်ဖြည့်တယ်မမီတော့ရှားလို့လည်းလုပ်ကြည့်ပါ submit ဆိုလုပ်လို့ရမယ်အဲ့မှန်တယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေမှာပါတယောက်ထွားကြည့်လားအဆင်ပြေလားဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေဒီဟာလေးကအဖြေဖြည့်ဆန်းကြည့်လိုက်ပါဦးမယ်ဟို 100% လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့ကခလေးမဆိုတော်ကြတယ်အားကိုရမယ်ကိုရီးယားမရတော့အုံနာမရတော့အရင်တော့ဘယ်လိုတွက်လိုက်လဲကိုယ်စဉ်းစားလို့မရငါအရင်တော့သင်ချလိုက်ဘယ်လိုကောင်းခန့်ရခဲ့လဲစဉ်းစားလို့မရချင်တယ်ဘယ်လိုလဲ Okay we3 ကိုတော့ပါမယ် we3 ကိုတော့ပါမယ် we3 ကိုတော့ပါမယ်ခုန predicate ပြန်တော့ပါမယ် find ကန်တော့ပါမယ် Okay ဒီလေးကြည့်အောင်ဒီက1 -1 -2 -1 -1 -1 -1 -1 -1 -2 -3 -1 -2 -1 -2 -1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 
minus 1 by 2 on the 3 base and okay tapi dia ka number 3 ka dia boleh number 1 okay kita tak mana tu lah okay ali udah boleh position ni jangan boleh dia ali ka ဖြေကဒီဟာလေးဖြေတစ်ချက်တွက်ပေးတည်တာတရားရောလေတွက်ပြီးတော့ screenshot တွေ screenshot တွေ share ပေးနော်တရားရောလားဟုတ်ပြီလားကိုညီလေးပါဒီအဖြစ်မှန်လားမသိဘူးဟုတ်တယ်နော်ခံကြည့်တယ် minus 4x 0လားဒီနော်10 minus 4x okay submit okay thank you okay ဒီနေ့တော့ဒီမှာပဲရအောင်လေနော်အဲ့လဲဆို recording stop လုပ်လိုက်ပါမယ် stop